Buenas yan håfa adai, estague i asuntu siha gi fino' CHamoru ginen i KUAM News para Miércoles, diha 24 gi Måtso, 2021. Esta siña på'go i empleåon i gobetnamenton Guåhan manhuyong gi durånten i che'cho'-ñiha para u fanmabakuna. I Chief of Staff para i gobietnu, si John Junior Cabo, sa' ha na'nå'gue todu i ma'gas i ahensia siha na u ma aprueba 3 oras na administrative leave para ayu siha manmalago' na u fanmabakuna. Debi empleådu di u fanu'i i ma'gås-ña prueba na para u mabakuna. Ha anunsia maga'håga este na progråman boluntåriu gi iyo-ña press conference gi Lunes. Påtte este gi para u ma sugon mo'na, esta hulo' gi 50% gi populasion i isla ni para u fanmabakuna åntes di primet diha gi Måyu. Ha fa'nana'an este Path to Half i maga'håga. Malago' lokkue' i maga'håga na u taka' 80% na binakuna åntes di diha 21 gi Hulio. Ha ågang este Operation Liberate Guam. Gi Mås, i Departamenton Salut Publiku sa' ha sedi ayu i 3 feet pat 3 pie na social distancing gi halom i kuatton eskuela, desde kinder esta hulo' gi 12 grådu. Todu i pumalu na reglamentu put seguridåt sa' debi di u ma onra ni sumaonao i debi di u mana'setbe i mask. Sigon i public health na inesgåyan, 6 pie na distansia sosiåt entre maestra yan maestro siha, yan i manmachocho'cho' guihi, yan entre adults yan i famagu'on sa' ti matulalaika. Otro attikulu para på'go, i US Environmental Protection Agency sa' ma orden i D3 Plumbing Service para u na'gåsgas i aksion-ñiha. Espesiatmente debi di u ma adopta i mas responsåble na reglamentu gi taimanu ma yute' pat ma sustain i mantika, låña, yan grease pat FOG. Di u fanmama'tinas praktiku ni mas adelånto para i uriyå-ta pat i environment. Debi lokkue' di u mana'mås kapås i lugåt-ñiha giya Santa Rita, put no ma kontradisi ayu i Clean Water Act. Gi 2017 na såkkan ma rekonosi ni EPA D3 ya ma sodda' na mana'dadidåña' i FOG yan achonåñak para ma yute' gi mismo lugåt-ñiha gi 300 pie na distånsia desde i saddok atan tåno'. Annai manmåtto tåtte i EPA gi 2019 na såkkan ma sodda' ni inspector siha na tåya' matulaika ni i D3. I FOG pat mantika, låña yan sebu ginen sagan chamocho, gima' taotao, yan mandångkolo siha na lugåt industrial, sa' siha mås muna'chechenglom i hinanao-ña i sewer gi Estados Unidos. Ma report ni Guam Water Works Authority na taiguini na klåsen problema, sa' siña ha ginasta i taotao-ta mås ki lamita miyon pesos kada såkkan, ya siña ha na'fañuda i sewage na inapplacha. Attikulu ginen i kotte, i grand jury sa' ma nå'i tåtte i kotte ayu i true bill kontra si George Chambers Jr., sa' put i mandagi i record-ña para u fanrisibi benefision i Pandemic Unemployment Assistance, pat PUA. Sigon i ofisinan i Råt Abogådon Guåhan, ma indict si Chambers put forgery ni mina'-3 di grådu na felony, ha diroroga i record i publiku siha ni mina'-3 di grådu na felony, dos kuenta ni ha tuge' i ti magåhet na record, yan unu na inasåken mandagi gi dokumenton i gobetnamento. Todu este dos sa' misdemeanor. I PUA na programa sa' ha asisisti put mit siha na taotågue ni ti manmachocho'cho' pat maribåha i oras-ñiha put i pesten coronavirus. Iyo-ña arraignment si Chambers sa' kåsi 2 simåna na tiempo mo'na. Gi uttimo na attikulu, ma ayek i Cortec na kompania ya ma premiu 75.5 miyon pesos na kontråta para u fanmacho'cho' gi Marine Corps Base Guam. I Department of Defense na press release, este na kompanian Guåhan sa' ma tåria para u designa yan u håtsa i distribution warehouse para u supotte i suplikan nengkanno' na setbisio, i logistics yan i medical na setbisio, storage, inspection, packaging, yan kåmpo para pharmacy siha. I kontråta sa' sumaonao para u ma håtsa ayu i fasilitidåt para sagan mamåhlao para i taotao siha yan i sagan processing. Para u ma cho'gue este giya Fiona Guåyok na lugåt, ya ma estima na u fanhåyan gi Måtso 2024 na såkkan. Kada diha hungok i asuntu yan attikulu siha ni umafefkita i tano'-ta gi fino' CHamoru. Ekungok gi Isla Chamorro Streaming Radio gi pelegon KUAM. Hånao para i KUAM.com yan aligao guihi i setbisio siha ni nina'fåfåtto ni i KUAM. Para i KUAM News, guåhu si Ken Concepcion.